focus on fixing local government and improving basic services. Mongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe thaca izibhambathiso zalombutho zalonyaka ngethuba esenza intetho ephambili kwimibhiyozo ye-ANC yokufinca iminyaka elikhulu-14 yasungulwayo eRustenburg eMntla-Ntshona. Bakwantsasana basezithendeni zabarhanelwa abathe babaleka nemali engachazwanga emva kokuphangwa kwemoto ethutha imali eRoodeport eRhawutini. Ndikhupha ngakwanto iphelele nje ngibona izolo bekufamba ndiphangela ndikwazanga uphangela nangokufamba ndisemsebenzini ndikwazanga uphangela andakutya abantwana andinampahla abantwana bami stationary besendisithengile sitshele apha. Basakhela ezimantshiyane abahlala abashiyeke bezimpula zikalujaca emva komlilo otshabalalise amatyotyomba ngaphaya kwewaka eDanun eKapa. Sinamkeleke indaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsondo. Namhlanje ANC iphawule ikhulu-14 leminyaka yasungulwayo kwimibhiyozo yeJanuary 8 ebanjelwe eRustenburg kwiphondo laseMntla-Ntshona. Mongameli walombutho uCyril Ramaphosa uthe thaca izibhambathiso zombutho zalonyaka nalapha agangathe ngamandla phezu kwedabi lobundlobongela obusekelezelwe kwisini athe kuza kufuneka buncothulwe neengcambu. There are areas where there have been shortcomings. But we now, as the ANC, focus on the tasks that the National Executive Committee has outlined that we need to address and embark upon to correct those weaknesses in order for the African National Congress to serve the interests of our people. Nakubeni evumile umongameli Cyril Ramaphosa okokuba i-ANC kukho apho isilele khona, uthe thaca izicwangciso abaza kusebenzela phezu kwazo nonyaka nje kwilinge lokubuyisa isidima salombutho. We must focus on fixing local government and improving basic services. We must speed up economic transformation, inclusive growth, and job creation. We must wage war on crime and corruption and tackle gender-based violence and femicide as a national disaster. Fourthly, we must build a South Africa that belongs to all through the national dialogue process, as well as the 30th anniversary of our Constitution. And fifthly, we must make organizational renewal visible and irreversible. And finally, we must build a better Africa and a better world. Uqhube ngelithi lombutho awunalo igumbi lorhwaphilizo njengoko injongo zawo ikukhusela womeleze ixabiso lawo eluntwini kulonyaka. We will run the ANC strictly with zero tolerance of corruption, ill discipline and factionalism. Umongameli ukwathe isisekelo esomeleleyo siza kuqala ngokwanjiswa kweenkonzo zoluntu yaye abo babekwe kwii-ofisi zorhulumente basekhaya banoxanduva lokuqhuba lenqwelo ngesidima kwanokulondoloza lombutho uninzi ekudala lusithi uyatshabalala. Kanti ezinye iinkokheli ze-ANC namahlakani ayo kunye nabemi beli baphefumlele ngale ntetho kamongameli Cyril Ramaphosa. The people of this country did not struggle for freedom without dignity. The people of this country, the workers, did not vote for democracy without jobs. The people of this country did not build the African National Congress
so that inequality could remain unchanged. The leadership of the ANC, through our officials and the leadership of the party and COSATU, we are going to continue to engage each other because the ANC is a leader of the alliance and the SSCP as a vanguard has always played a very important role. It is not for the ANC to dismiss the relationship. I think that we have to constantly sit down and talk and find each other, because for me it's not even about who's going to win, who's going to lose. South Africa, long back, the miners were from Zimbabwe. So it is only now that employment creation is a problem. There is no employment, hence there is this upper balloon. But I believe they must bear with them. Ingaske umongameli angasinceda ngamanzi nendlela nemisebenzi. Abantwana bethu bagqiba isikolo kwaye bahlele ekhaya. Mna qala andisebenzi ndinabantwana. Ingaske nyani umongameli angasinceda. Unqongophele umsebenzi kuquka namanzi kodwa undoqo ngumsebenzi. Yiyo lonto abantwana bethu bephela besophula umthetho. Imililo yakutshanje etshabalalisayo netyhutyha kumaphondo entshona kunye nempuma koloni inyanzelise ukuba abantu bafuduke kwaye kuvalwe indlela kunxweme olusemazantsi elizwe. Abahlali baseZwartdenbush, Oyster Bay Road, Kromme River naseRiverside kumasipala waseKouga kwiphondo lempuma koloni bakhutshiwe kumakhaya abo ngoLwesine nanjengoko imililo igqugqisa kulo mmandla. Iinkonzo zikaxakeka bezimaxhaphetshu kwezi ntsuku zidlulileyo zizama ukucima imililo evuthayo entshona nasempuma koloni. Imililo yasendle iqhubekile nokunwenwela kwiingingqi zasentshona koloni ekupheleni kwemini yayizolo. It has been a long 3 days now. Firefighters have been working around the clock. They've been doing an amazing job and making sure that these fires are now largely contained in the 3 areas where it started. So St. Francis, it started in St. Francis. One of the fires started there and those houses were under threat and we had to evacuate people, and those fires are now largely under control. Umasipala waseKouga empuma koloni uthi imililo equbayo esongela iindawo zokuhlala eSt Francis Bay kunye nenxalenye enkulu yaseHumansdorp iye yanqandwa logama abacima imililo besabeke iliso elibukhali amadangatye amancinci. We've got suction tanker drivers, refuse truck workers, cleaners working, fighting these fires. We have these firefighters. The community is lobbying behind us. So it's been tough and we're really trying our best to save the municipality. This is literally the fight for Kouga. Ngezithuba zentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa kwayizolo umasipala waseMossel Bay uthe lo mlilo uchaphazele umgama ozikhilomitha ezingama-23 kwaye umsebenzi wokucima imililo uyaqhubeka. Uluntu luyabongozwa ukuba luyeke ukubasa imililo kwiindawo ezivulekileyo. We have actually caught someone making the fire at near Jeffreys Bay. So someone made a fire there and the fire was. So in some instances there might be, we have proof now of that one. Some instances there was people making fires, burning tires. We're not sure that fires caused these big fires, but we will investigate that fully. Nangona izicima-mlilo zizame ngawo wonke ukulwa namadangatye kwezi ntsuku zidlulileyo, inkonzo yemozulu ithi kungenzeka ukuba imililo iqhubeke. Kanti ziyaqhuba iinzame zokucima umlilo e-Oyster Bay yempuma koloni, kanti make siqhagamshelane nentatheli yethu uLiema Vumisa ese-Oyster Bay. Liema, siyakwamkela, ingabi njani imeko e-Oyster Bay? Usichazele nokuba bangaphi abantu abaphulukene namakhaya abo kule ngingqi. Kaskakhulu lisakhanya ndibulisa nakubabukeli bethu beendaba zethu apha kuchannel 163 ngokuqinisekileyo imeko apha kumhlaba wase-Oyster Bay phantsi komasipala iKouga Local Municipality apha kwidolophu yaseHumansdorp ithande ukuba maxhaphetshu xa sesithetha ke kambe ngoluntu oluthe labe kanti luthabatha uxanduva emagxeni abo ukuzama ukuqinisekisa into yoba banqanda ukunwenwa kwalo mlilo. Nesiyaziyo into yokokuba uqale kwiintsuku ezine ezidlulileyo
ephilileyo kambe lesakhanya kude kube kunamhlanje ke kwanyanzeleka into kokuba bona nabo bengabantu abemi balapha kwidolophu yaseHumansdorp ingakumbi kumasipala oMbaxa kambe kumasipala waseGqorha bathabatha uxanduva. Okwalo mzuzu esikwaziyo into kokuba indlela yase-Oyster Bay isavaliwe nanjengoko iinkonzo zabo bangabacimi mlilo basemaqhaphethu nabo kuqinisekisa into kokuba bazama ukunqanda ukunwenwa kwawo lowo umlilo. Kwangaxeshanye ke siyayazi into kokuba njengokubona kumfanekiso ophambi kwakho kumabonakude njengangoku lo umlilo okhoyo ngalo eli ixesha kuyabonakala into kokuba lesakhanya uzawunwenwela kwela cala lako St Francis Bay ingakumbi xa sesithetha ke ngomoya obhudla ngamandla nothintela abo ke benkonzo ezingxamisekileyo abacima imlilo ke ukutsho ekubeni into babe kanti bayakwazi ukucima kwangethuba lomlilo lowo. Siyayazi ke into kokuba eza kutshanje ziveza into kokuba umasipala waseGqorha uthe wabe kanti ukhupha isipapasho ke okanye mhlawumbi intetho ethi abahlali bakwidolophana yaseLindelhof nekude kufuphi nase-St Francis Bay kuyanyanzeleka into yoba babe kanti bathatha izinto zabo ukwenzela into yoba njengoba lo umlilo kubonakala into yoba uzawuye ubhudla kwela cala lase-Francis Bay, le indawo yaseLindelhof yona yindawo ke lesakhanye siyazi into kokuba inemizi eliqela. So ke ngiqinisekile into yoba umasipala uzama ukuthintela into yoba ungachaphazeleki loo mizi engakumbi ke nabantu abakuloo mizi. Kodwa ke uzokuthi kangoku kwezi ntsuku zine sukela lo umlilo waqalayo kwidolophu yalapha eHumansdorp uzokuthi kangoku siyayazi okokuba akukabikho ngxelo zabantu abathe babe kanti banabela uqaqaqa. Kwangaxeshanye siyayazi into yoba iqikelelwa kwimizi emihlanu imizi okanye amakhaya athe abe kanti ayatshabalaliswa ngenxa yale mililo. Kodwa ke umbutho wesisa iGift of the Givers uthe wabe kanti nayo yanyathela kulo mhlaba ukuqinisekisa into yoba bazama ukugxola emswaneni ngokunikezela ngako konke abanako ukunikezela ukuqinisekisa kananjalo lisakhanya into yoba abo bantu amalungu osapho alo makhaya mahlanu athe abe kanti aphulukana nalo mizi yabo bayazama into yoba babe nendawo yokufihla intloko. Kwangaxeshanye kukhona amarhe lesakhanya xa sesithetha ngonobangela wokokuba inoba lo umlilo usuka phi. Bambi ke bathi bayayazi into yoba kusenokwenzeka into yoba yindalo ingakumbi xa sithetha ngezityalo ezithande ukoma ngamandla ngeli ixesha nalo moya ke uthanda ukubhudla ngesantya esiphakamileyo. Kodwa kwelinye icala kukho iintetha zokokuba kukho abenze ngabom into yoba kube kanti kukho lo umlilo nanjengoko ethande ukuxhaphaka kwindawo eziliqela ezirhanqe le dolophu yaseHumansdorp nezirhanqe umasipala walapha eGqorha. Kodwa kwangoku siyayazi into kokuba eyona ngxaki ilapha e-Oyster Bay nakule ndawo esikuyo ngalo eli ixesha. Kodwa umasipala ke kambe kwakunye ke namagosa wakhe abacima imlilo bakhona apha uqinisekisa into yoba bazama ukunqanda ukunwenwa kwalo umlilo. Sibambe ngazo zozibini kwintatheli yethu uLiam Mavumisa simbamba ngqo ese-Oyster Bay. Basheke bengenamakhaya abahlali kwindawo yamatyotyombe iDanune eKapa emva kwemililo ethe yahlasela lengingqi. Umoya obhudla ngamandla ubangele ukuba umlilo ungalawuleki. Sithetha nje ngabantu abangaphaya kwe-1,600 abashiyeke bengenandawo yokufihla intloko. Umbutho wesisa iGift of the Givers ubunceda amaxhoba omlilo namhlanje. Usodolophu wesixeko saseKapa utyelele indawo yogobityholo iDanune eKapa kwaye uthi unobangela womlilo awukaziwa ngoku kwenziwa iinzame zokunceda amaxhoba. We don't yet know what the cause of the fire here at Site 5 was. This fire was only extinguished at about 7:30 last night. And it was very intense because yesterday the wind was howling in Cape Town. It was pushing the fire, so we used helicopters. We had dozens of fire engines on site here and finally got the fire under control at about 7 o'clock. Umbutho wesisa iGift of the Givers unceda amaxhoba ngento esiwa phantsi kwempumlo. Immediately we activated our feeding centers and we fed close to 3,500 people last night providing clean drinking water. We will be on the site for the next 5 days providing the 3 basic meals and then we will increase our humanitarian aid to those affected. We are working with relevant disaster management teams with the communities to identify the exact numbers affected. But as Gift of the Givers, we've brought in an extra additional reinforcement from teams on the site and we will be here for the next 5 days and thereafterwards we will reassess to see what further aid we can assist with.
Elinye lamaxhoba lithi imeko imaxongo kakhulu. Ndineminyaka e-21 ngoku ndihlala apha kwa-5 so kudala ndibona apha kusitsha bendikade ndisinda so ndiyaqala utshela and andikhuphanga kwanto ndiphelele nje ngibona izolo bekufamba ndiphangela ndikwazanga uphangela nangoku kufamba ndisemsebenzini andikwazanga uphangela andakutyaka abantwana andinampahla abantwana bami stationary besendisithengile sitshele apha. Ngabantu abangaphaya ko-1,500 abashiyeke bengenamakhaya. Mapolisa eGauteng akhangela abarhanelwa ngokuba nesandla kuphango lemoto ethutha imali namhlanje eRoodeport. Umkomishonala lamapolisa eGauteng uNjengele Thomi Mthombeni unqinile kuba sele kukho abantu ababini abasele bencinwa ngemibuzo emveni kokufunyanwa kwesithuthe besihamba abanqala intloko eSoweto. Sijikisa indawo yexhwayelo namhlanje isitalato iElias Motsoaledi ngethuba kuphangwa isithuthi semali. Amapolisa athi ave ngomntu ebepheleka isithuthi semali ukuba kwenzeke ntoni. The Mercedes-Benz, which came from opposite direction towards Roodeport, came in, head-on collision with the cash van. The cash van lost control. After losing control, then it capsized. And at the end of the day, when it came to a standstill, these robbers with different descriptions of the vehicles which they were using. But what came prominently out, it came out that there was, of course, a BMW, there was, of course, a Nissan hardbody. Kuvakala ukuba abarhanelwa bavulele ngembumbulu kwesi sithuthi ze basebenzisa iziqhushumbizi ukuvula esi sithuthi ze kamva banyamalala nemali engaziwayo. We recovered one BMW with the bullet holes with the cartridges inside and the Nissan Baki double cab which fit the description of the vehicles which are responsible for this crime scene. Currently there are two individuals of which we are questioning. Maybe in addition to indicate those two vehicles recovered 3 to 5 kilometers away from here, they have been hijacked. One have been hijacked in Northwest and the other one hijacked in Randfontein as of last year, the 9th month and the 10th month. So currently we are having two individuals whom we're trying to question and try to establish why these vehicles were in that place. Ukanti isixamali esithathiweyo asikaziwa nanjengoko uphando lusaqhuba. Isebe lobambiswano ngolawulo kwiphondo laKwaZulu-Natal liqinise iinkonzo zalo zohlangulo nanjengoko kulindelwe imvula ezimandla kumntla wempuma yeli phondo. Abenkonzo yoqikelelo lwemozulu bakhuphe isilumkiso sesigaba sesine nesesihlanu ngale mpelaveki. Eli sebe lobambiswano ngolawulo lithi sele limilisele iziko nalapho liza kusebenzela khona. Abasemagunyeni bathi liziko liza kusetyenziswa ukukhawulelana nazo zonke iziganeko zentlekele kweli phondo. Nanzi Mazulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke Madikela noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam lemozulu mna bethuna ngegama ke ndinguThabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni ke nansi kaloku imozulu loye ke mbukeli wami ekhaya siyasiphawuleni ke iziganeko mvanje kuMzantsi Afrika uqaphela nawe apha ekhaya banoko kusibekele kakhulu nje kumntla mpuma apha eMzantsi Afrika mpela ke futhi kwela phondo lapha eFree State ngamandla ke kumazantsi walo ndawo ezifana phaya koFicksburg ekuseni bevusa phansi indudumo nemvula kala 14 degrees bavala ke baqukumbela usuku ngomso beluvala kaloku ngama-20 akhatshwa sisithoba ngokubanzi masijonge amaqondo wakho ke aphansi naphezulu sifuneke phondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke mbukelo mekhaya kaloku kumantla futhi nentshona yelaphondo phaya kaloku Bakersfield kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bevuswa nguye la 14 degrees kanti ke baphila kanje ephondweni lase-Free State ngamandla futhi mbukeli kumantla walaphondo phaya indawo ezifana phaka uSasolburg ekuseni futhi yinkwanta ngumoya nendudumo phaya ekuseni amaqondo phansi ngo-15 degrees kanti ke ithi imozulu kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla futhi ke kumpuma namazantsi walaphondo indawo ezifana phaka kaloku eGeorge ekuseni nazo zonke nje ezaziphaluka ngo-17 degrees ekhatshwa zindudumo khu number nam ngokubanzi sijonge ngokubanzi futhi kaloku iphondo laphaya Northern Cape ngamandla futhi ke kumantla nempuma yelaphondo phaya koBurumani kwasekuseni ngalo mafu ekhatshwa kukubhudla okuqatha komoya ngo-18 degrees kanti ke ithi
imozulu kwela phondo laphaya ko-northwest ngomso kwasekuseni phaya kumantla nombindi walo futhi eMahikeng kwasekuseni ngo-18 degrees napha kumantla futhi ko-Rustenburg zezomvula nendudumo yonke lantsasa yangomso zebenjenje ephondweni laphaya eGauteng kumantla futhi ePretoria kwasekuseni ngalo mafangephi phaya ko-17 degrees napha kumbindi futhi welaphondo phaya ko-Johannesburg eSoweto eGermiston ngo-14 degrees. Mbukeli wam nyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo lapha kaloku eLimpopo ngamandla futhi ke mbukeli kumazantsi nempuma yelaphondo phaya koPhalaburwa ekuseni futhi nazo ezomvula zikhatshwa zindudumo yonke lantsasa ngo-22 degrees. Yehla nam thechupha iphondweni ke futhi lasempumalanga ngamandla ke kumantla futhi nentshona yelaphondo Middleburg kwasekuseni futhi inkwanta kuyafesa phaya futhi xa bezawulala ngomso ngo-27 degrees. Vuma ndivale ndisonge imozulu ke phondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi ke kumantla welaphondo nempuma futhi busekuphongola kwasekuseni yilo nkwanta ka-20 degrees napha kumazantsi futhi Vryheid ngo-17 degrees. Mna ndikuthanda Shale Miyoni. Kamnandi mawethu.